presidentti allakirjoittaminen homme on samutti ühele ajalooliselle probleemille punkti paneminen. Samas ei usu ei Eesti ega Vene pool, et piirileppe sõlmimine riikide vahelistes suhetes midagi olulist muudaks. Kuid kahtlemata on see hea tahteavaldus. Ja loomulikult piirileping on üks hea aluskivi, mille peale ei... Kirjastavad piirileppe Moskva kesklinnas asuvas Vene välisministeeriumi vastuvõttude hoones Eesti aja järgi homme kell 9 hommikul.